Ke oro tangwi faisala. Hello paya bro khakai norok jotono kaham tongna hnai ke faidi tinini video changlai senai. Ke oro tangwi faisala. Gari bai bukan nang para tongoi kam ro khaisa mai adi ba. Kam mai ya tanggai. Angke norokno sana muchungma kha haisi amo hairokno puilano norok kaham ke cheri naidi Kwbwida bini O-Biyal bini nogo tongna jana jaga kwrwi ongjagwi ama hairok wngwi tongkhabo amono puilano norok kaham ke cheri nadi bini yak ulono borokno norok chuba naikhe chubadi au mafa kwrwi hingke to kaisa biyalo nok jungjalno hini saimano haifano sago chaitok mung tongkhangke chung kuno samrok tangwi phano chai tongmano phiaba amo hairok khaiyawi tabuk borok lama ongkori amo haike rang sanmani amo ang belai khe ani sak ang belai no chajakya tangwi himba chung kwsrang hingke jesa phano khai kaisa lama khlai mano hingke amorokno nugui angkhe kok kaisa no sana muchugo amo kaisa borokni fashion aram khe achugui buino rang sani chai tongmani o fashion phiaba buini dofao nugmani tabuk chini dofao o fashion phai sokpaikha angkhe joliwo amaro angke seller samung tangna soya tangwi himba norok nugui mankhana buini kok samani jotono uke himmani kok samani bini mental situation rok jotono everything uke hingke tangwi si borok kam khaya kare haike sai rang rok sani tongna nangkha nang tamo beri dena sela tangwi ang o kokma sungkha hingke bini yak rogo kisa tattoo rok swijak nugo hingke kaisa doubt nangai haini bagai ang ma sungkha o kokno ayang parao tonguse tongani nang tangwi yang phai hino ha koidin pore thangnai norok khnai mankhana ani sungjakmani bai botamo sakhabo koidin pore parao thangnai hini tei saka bini loge Khoroksa wanjik bwrwi tongo hini hingke oro no kaisa doubt achaio o rang je mamani nang buino de ri na nang nijini bagase Maisanai ice cream sanai ja saya hingke bwkhao kaisa sungmung achai amono kebude borokno rwwi omo haike rang san rwwi tong chung kwbangma movie rogo no nukha Bollywood ni movie rogo cherai rokno omo hai lama ni cherai rokno borok use khainai rang thum rwinai tongo hingke ani bo kaisa amono khao kamani kebude borokno rwwi omo haike rang rok thum rwwi tong ama hairok kwbangma doubt ni bagoi ang tini asuk rang kwbang rwnani muchukliya haifano ang rang kisi sari rikha amoni norok ni thano kaisa koimung please norok comment box o comment khai sadi norok boda amo hairok pansogui tong belai khen hambai tei kaisa kok o takhungno norok nugui tongkha hingke please o number o kisa contact khaibai de hambai।